İşğalcilernen işbirlik etken ve Rusiye prezidenti Vladimir Putinge qol tutmağa çağırğan Eskender Bilâlov satqın degilim, dey. Bunı o bugün yayına telefon açıp ayttı. Studiyada musafir Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz edi. O, Bilâlovğa birden cevap berdi. Selâm aleyküm, bu Eskender Bilâlov, Berat telefon baqam, men Ahtemge aytmağa isteyim, men bir vaqıt qaçqaq bolmadım, ölsem de Vetanımda ölerim, tiri bolsam, Alla qısmetse sennen de körüşip bir-birimizge közümizge baqarıq. Men Yoq, sen, bir vaqıt men aytmam, sen men bir közüne yerge baqıp ne qaçma, yapayım? i sen bilesiñ onı. Öyle meni qaçqaq deme. Men bir vaqıt qorqaq bolmadım i bolmaycağım. Sen özüñ geroylığıñ maña körsetme, sen anda milletke körset. Hoppalanıp da yürme. Sen maña aytqanıñdan ne fayda? Sen bir av milletiñe çevir de, Putinge aytqan sözleriñ birden hatırla. Sen meni degil, sen meni sata bilersiñ, dostluq sende bir zaman yoq edi, sen dostluğını añlamaysıñ. Sen milletiñ sattıñ. Bala-çağañda kelecegi endi belli.